Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi di channel saya. Kali ini kita mukbang seblak teman-teman ya. Ini seblak toge teman-teman. Terus ini ada toppingnya pakai ya itu apa, kerupuk teman-teman. Terus pentol ya. Ada sosis juga, ini sejenis apa yang nggak tahu ini. Bunter-bunter pokoknya. Oke teman-teman, di sini ditemani juga kerupuk teman-teman. Oke, nggak usah lama-lama, langsung saja kita sikat teman-teman. Semboyannya orang mangan keluwen bos. Enak sing nyekel musik bos teh. Enak sing nyekel musik. Sing nyetel musik deng. Gak jelas ya. Oke teman, coba yo. Wanas bos ini bos. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo mangan. Kerupuk ya bos. Lali kerupuk ya bosku. Mas. Sendokan ganas bos. Bismillahirrahmanirrahim. Kembul bos. Pentol ya bos. Panas bos.
Alhamdulillahirobbilalamin warak bos semboyane mari mangan banyak kita mari mangan deng. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video saya ya, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun wis ndelok videoku.